Salve família! Kel es manu Punga MC, Pika Ruspika Anti nu kumesa vídeo família, nhos inskreve na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like i pa subir tenson na ti família. Ka nhos skese di kumenta másimu ki nhos puder na kel vídeo li, é txeu inportanti ka so pa mi i pa divulga kel konteúdu li ki nu sta ben fala del i kel vídeo li ki é mutu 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 inportanti. É un vídeo ki N ta spera ma nhos ta ben gosta. Nhos skrebe na kumentáriu kel ki nhos atxa ma nhos debe skrebe i Sta vontadi es nhos dexa nhos opinion senpri na vídeo. Isso é mutu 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 inportanti ta da txeu relevansia vídeo. Nu sen fala sobri PCC, sobri kel kauza di asidenti ki kontisi ku PCC, manu dja sta midjor i ta spera ma kada vez mas el ta midjora, el ta midjora mas i el ta trabadja, el ta fazi senas ki el ten stadu ta fazi, ta trazi múzika i é kila ki é mas inportanti i ki Deus ta midjora, ki Deus ta da mas forsa i. Tudu ta kóre dretu. I família, N kaba odja un post na Facebook ki txoma-m txeu atenson, ki txoma-m txeu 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 atenson i ma PCC sa ta meste di sangi pa e pode ba faze un operason i mi N ka sabe operason di kuzê i N ta spera ma ku más detalhis nu ta ben sabe, N ta ben lé kel post li i pa nhos ben sabe, pa nhos ben odja ma é ka mintira. Sta li sin sin kel é prova nhos odja li N kaba di odja gosi na facebook i e ta fla si nhas amigus fans di PCC konhesidos doadores di sangi amigu nu sta meste sangi pa faze un operason di urjensia na hospital Agostinho Neto na Praia sangi tipu oze O mais, o mais, o zero mais, o, o negativo, o, o, o positivo, o, o positivo, é assim. Basta pessoas dirige la, manifesta interesse, me crê, da sangue pa operação de PCC. Basta pessoas manifesta, me crê da sangue pa PCC. Então kel sangue li é O positivo. Então, tudo alguém que tem kel sangue, família, ka nhos esquece, nhos bai la, Nhos da pa PCC i kel post li nta ngra odja me me veridicamente i algen ka ta brinka ku kel kuza li pamodi é un kuza mutu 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 sériu nta atxa ma pesoas ka ta brinka ku kel post li ok i basta bu diriji i manifesta interesi na da sangi pa pa operason di PCC pur favor nhos salva un vida. Obi kuzê ki el fla, Pur favor, nhos salva un vida. Da sangi é un jéstu di solidariedadi. Obrigadu. Milhoras, kunhadu Izaki. Nton, kel-li é se kunhadu ki kaba di faze kel post li, undi ki el ta pidi pesoas pa ba da sangi, ki ten sangi O negativu, pa ba da sangi pa operason di rapper PCC, Alén di un rapper, un artista, el é un pesoa kualker, sima mi ku bo. Nton, un pesoa sima nos i el ta meste di algu. Nton, oxi N kaba odja kel post li. É un kuza mutu tristi, mas i ku mutu forsa nu ta kridita ma kel joven ta sai di kel li más rápidu pusível, ki el ta volta palku, ki ta konsigi faze múzika, ta konsigi alegra se família i djuda se família através di se arti, kel-la ki el ten stadu ta faze désdi ki se múzika di stora pa tudu pa internet ki é konxedu pa Kabu Verdi interu pa se arti. Inton é kel-la ki N ta pidi tudu pesoas di tudu lugar, di tudu Kabu Verdi, di tudu kou, undi ki nhos puder fortalese PCC, nhos fortalese, nhos da manu kel moral i kel orason na kel momentu ki más sa ta prisiza, é kel-la ki é más inportanti manu. Nu da algen apoiu na kel momentu ki es sa nisisita realmenti, bu sa ntende? Na kel momentu la ki bu ta odja ken ki é ken, ken ki ka kenha, bu sa ntende? É kel momentu la ki es sa prisiza di nos. Nton, li pa li nu ta pasa un korenti puzitivu, pa li nu ta dezeja txeu forsa, txeu forsa mésmu, kontinua ta luta, é kel-la ki é nos mison, kontinua ta luta i tudu ta da sértu. N ten serteza ma ta parse milharis, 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 milharis di fan i ki ta ba faze kel-la pa PCC. Ta spera nhos ta fazel di korason. Ma PCC ta volta palku ja. Nton, manu forsa la ki tudu ta da sertu. I N ta spera ma nhos ta ben odja kel tudu kes storia di PCC ma ta ben kore dretu i ma tudu ta da sertu. Nu sta djuntu. Bless. Ti prosimu video.